Akunandaba ukuthi lo ozayo uza enjani. Oh Jesus. Kungenzeka uza kade eshuka insango before eze. Kodwa as long as esafikile akasoze alahlelwa ngaphandle. Noma kadelela na-boyfriend yakhe. Thank you, Kodwa Jesus. mayeke weza akasoze alahlelwa ngaphandle. Somebody shout Hosanna! Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Ihamba nabo kitsunami manje. Thank you, Jesus. Akekho ozayo. Hallelujah. Hallelujah. Izulu akulona elakini. Jesus. Ngaqala nganitshela. Akulona likagogo wakho. Hallelujah. Akunandaba ukuthi uthini ngeyidakwa. Akunandaba ukuthi uthini ngeyitabane. Hallelujah. Kodwa akekho. Jesus. Ozayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Akekho ozayo. Hallelujah. Engiyakumlahlela ngaphandle. Jesus. Lento yokulahla abantu ngaphandle yakho nesonto lakhe libolile. Yebo. Izulu likaJesu. Thank you, Jesus. Ngokwamukela inkosi uJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Noma ungahlina awunazulu wena. Kunjalo. Noma ungabipha awunamsebenzi nawe mina. IBhayibheli lithi akekho onjani Ozayo engiyakumlahlela ngaphandle. Ngaphandle. uJesu akalahlani. Jesus. Noma nina ningabalahla abantu kodwa uJesu akenzi njani? Akalahlani. Jesus. Sengiyathandaza. Ngeza kuJesu kangimaniki niki hange. Angesabanga. Yebo. Ukusinika na. Kodwa uJesu Kodwa uJesu. Ithi Azange Wafela wathatha ngomusa wakhe. Tshela makhantana ozayo Ozayo. wamukelekile. Ozayo akasoze alahlelwa ngaphandle. Ungavumi abantu bakwenza uyeke isonto. Abantu bawavula amasonto kodwa akekho owavula izulu. Jesus. Akekho okuxosha ezulwini noma bangakuxosha esontweni. Jesus. Ngoba ezulwini singena ngokwamukela inkosi uJesu. Hallelujah. Inkosi uJesu ithi akekho oza kuyo eyakumlahlela ngaphandle. Ngaphandle. Congratulations for coming into this place. You are most welcome in Jesus. the eyes of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Don't let anybody judge you. Don't let anybody make you feel like you don't belong. As long as you come to Jesus, Jesus will open his hands wide open and Jesus. welcome you. Ngoba ngeza kuJesu ngangimanikiniki. Hallelujah. Kodwa uJesu azangasho lutho. Jesus. Congratulations for coming here. You have started a journey that will change your life. Never give up on Jesus because he will never give up on you. Thank you, Jesus. Hallelujah.